เดี๋ยวเริ่มบันทึกเลยนะคะ For people on other worlds and out in the galaxy and other dimensions, going on these journeys is something that they grow up with. This is not particularly unique to them because they don't have subconscious minds. สำหรับคนต่างมิติหรือต่างดาวในการออกเจอร์นี่แบบนี้เป็นเรื่องที่เป็นธรรมดาเป็นปกติมากเลยนะคะไม่ได้เป็นเรื่องที่เหมือนกับคนบนโลกไม่เคยรู้จักกันมาเลยพวกเขาทำเป็นเรื่องปกติ What we do when we remove secondary implants is สิ่ง done so that you can eventually have mastery over what's called the primary implant. สิ่งที่เราทำกันคือ remove ตัว secondary implant นะคะเพื่อที่จะไปเผชิญหน้ากับตัว primary implant A secondary implant is not in your human body. You probably already know that. It's not in the brain. It's not in the body at all. ตัว secondary implant ไม่ได้อยู่ในร่างกายหรืออยู่ในสมอง When you look at the electromagnetic field, this gravitational field that surrounds planet Earth, you go on Google and you can see images of it. It's an energy that comes out the South Pole, I think, and goes in the North Pole, and it circles way outside the planet. You, as a being, the Atma, have the same field of energy around you. implant ถูกฝังไว้ในสนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าเราสามารถ search Google สนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าของโลกได้เราจะเห็นพลังงานส่งออกมาทางขั้วใต้และหมุนขึ้นไปขั้วเหนือแล้วก็สลับส่งออกมาซึ่งตัวตนที่แท้จริงของเราก็มีสนามพลังงานแบบเดียวกัน We have to wait. All right, you ready to sit? To ask her if she's ready to go into being still and closing her eyes. คุณพาวเดี๋ยวต้องนั่งนิ่งๆแล้วก็หลับตานะคะเตรียมพร้อมหมอกเจนนี่ทุกอย่างโอเคไหมคะโอเคค่ะโอเคเดี๋ยวอยู่ในภาวะ trance นะคะต้องนั่งนิ่งและหลับตา Okay, so sit still. Take several deep breaths. หายใจเข้าออกลึกๆ2-3 ครั้งนะคะ When you breathe out, let go of all your worries and concerns of the day. เมื่อหายใจออกนะคะเอาความกังวลทุกอย่างในวันนี้ทั้งวันทิ้งไปให้หมด Just put them aside for now for the trip. They'll come back. You can work with them when we come back. เอาทิ้งมันไว้ข้างๆก่อนนะคะเดี๋ยวเรากลับมาเราก็ต้องมาอยู่กับปัญหานี้เหมือนเดิม You must know that secondary implants, primary implants, cannot be removed by anybody on Earth living in its atmosphere. That is not possible. ตัว secondary implant แล้วก็ primary implant ไม่สามารถเอาออกได้จากคนบนโลกที่อยู่บนโลกนี้ To have secondary implants and then to go into what the primary implant is has to be done outside of Earth's negatively charged atmosphere, out in the omnipresent hue out in space. การที่จะ remove ตัว secondary implant ต้องออกไปนอกบรรยากาศโลกให้ห่างจากสนามพลังงานรอบๆโลกโดยทำในสนามพลังงานของพระผู้สร้าง The reason for this is simple. When people have subconscious secondary and primary implants influencing their decision making, it misdirects their nervous system on Earth. You have to be able to have a primary implant turned off and then go out in space in order to be free to go on these journeys and gain great benefit. การที่เรามีตัว secondary implant มันจะมีผลกับเรื่องในการตัดสินใจของเราทำให้เราตัดสินใจผิดพลาดนะคะดังนั้นในการออกเจอร์นี่เพื่อให้ได้รับประโยชน์สูงสุดต้องมีการปิดสัญญาณตัว secondary implant และ primary implant I do not remove secondary implants. สกอตไม่ได้เป็นคน remove ตัว primary implant secondary implant That is done by very advanced human beings, in this case from other planets that come here, are stationed in our solar system, and they don't have subconscious minds. They were never born on Earth. They've never been implanted. They know what they are doing. แต่ทำโดย being ที่อยู่ในระบบสุริยะจักรวาลของเราพวกเขาไม่เคยเกิดบนโลกนี้พวกเขาไม่เคยถูกฝังด้วย implant และไม่มีจิตใต้สำนึกIn the beginning of this work, I did remove implants for some people, but I stopped doing that because this body is also on Earth with the rest of you. I would prefer to have people who have never been born here to conduct this part of the process so that it's accurate and they don't make mistakes. ในช่วงแรกๆนะคะสกอตได้ช่วยคน remove ตัว secondary implant ให้2-3 คนแต่หลังจากนั้นสกอตตัดสินใจที่จะไม่เป็นคน remove เองเพราะว่าสกอตเองก็มาใช้ร่างกายอยู่บนโลกเหมือนกับพวกเราทุกคน
It took more than this lifetime and all of this lifetime for me to be trained to go off world in order to do this with beings who I trust to do it. I guide people there. I help people remember how to see things they're either afraid to see or don't remember how to see. ก็ใช้เวลาเกือบทั้งชีวิตนะคะแล้วก็ใช้เวลาก่อนที่จะมีชีวิตอยู่บนโลกนี้อีกหลายชีวิตเพื่อที่จะได้มีการฝึกแล้วก็เทรนเพื่อเตรียมตัวในการไกด์พาคนไปออกเจอร์นี่ในการเอา remove implant When we close our eyes to go into this journey, what's going on? Because this becomes telepathic as soon as I turn on the recording. It is a pure form of communication through the omnipresent living power, the hue, that gets connected, and then there's no negative nature involved. เมื่อเราหลับตาการสื่อสารกันทางจิตเกิดขึ้นนะคะโดยเราจะสื่อสารกันทางจิตผ่านสนามพลังงานของพระผู้สร้าง When you shut off your eyes, it shuts off part of the brain. Every night when you put the body to sleep, you close your eyes. What people don't know on earth is that that part of the brain is shut off. The pineal gland secretes serotonin, which makes melatonin, which puts the body on automatic while you leave it. เราหลับตาเหมือนกับเวลาที่เราหลับในตอนกลางคืนนะคะเพื่อปิดสัญญาณจากสมองส่วนหนึ่งในตอนกลางคืนเวลาที่เราหลับเราจะมีการลดตัวเซโรโทนินแล้วก็เพิ่มเมลาโทนินนะคะเพื่อให้ร่างกายอยู่ในภาวะหลับแล้วเราก็ออกไปมีประสบการณ์ It opens a doorway through the pineal gland in the center of the brain, which is how you run the body as a spherical being, as the Atma, the real you. เป็นการเชื่อมต่อกับต่อภายในของเรานะคะกับตัวตนที่แท้จริงของเราก็คืออาตมา The real person, what people on earth call soul, is not like another higher transparent physical body. It is spherical in shape. จิตวิญญาณที่คนบนโลกเข้าใจว่าเป็นร่างกายเหมือนเป็นร่างกายคริสตัลใสๆนะคะแต่จริงๆแล้วตัวตนที่แท้จริงของเราโดยจิตวิญญาณเป็นทรงกลม What you must be wakened up to right now because it will not leave you again after this journey. All planets, moons, and suns and stars are round because they are made in the image of their creators or in the image of the creator if you prefer. จากนี้ไปเราจะต้องตื่นรู้นะคะแล้วก็จำมันได้ตลอดไปสิ่งที่เราควรจะต้องรู้ก็คือไม่ว่าดวงจันทร์ดวงดาวหรือต่างๆเนี่ยเป็นลักษณะทรงกลมซึ่งสร้างมาจากรูปลักษณ์ของพระผู้สร้าง This was something you once knew well long ago before you were ever born on this planet with no memory or little. And this can be reversed or awakened. เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เรารู้กันมานานแล้วก่อนที่เราจะวางอยู่บนโลกนี้โดยที่จำอะไรไม่ได้เราเพียงแต่ปลุกความรู้ของเราให้กลับคืนมา There are two things that are most important in this awakening. One, you have to know what the first half of the word in human is and what it does, what it connects you to. มีสองสิ่งที่เราต้องรู้นะคะก็คือคำว่าหนึ่งก็คือคำว่า heal นะคะซึ่งเป็นครึ่งแรกของคำว่า human เป็นสิ่งที่เราจะต้องมีการเชื่อมต่อ This is why when we start these journeys, I will send out the hue, depending on the person, a number of times and higher tones. Beings from outside of Earth that work with this to get this done also do the hue with me. It plugs us into the omnipresent power, which is also the hue. นี่คือเหตุผลว่าทำไมในการก่อนออกเจอร์นี่ก็จะมีการส่งฮิวซึ่งจำนวนขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะคะโดยในการส่งฮิวเป็นการเชื่อมต่อกับพลังงานของพระผู้สร้างโดยบีอิงที่ร่วมเดินทางกับเราร่วมกันส่ง When we go on these journeys, there is a man and a woman, they're human, about 6 feet tall, that are assigned to you. What they do is keep your secondary and primary implants turned off so that you can be yourself and remember how to see things when we're outside of Earth's atmosphere. ในการออกเจอร์นี้นะคะตอนนี้มีคู่หญิงชายที่อยู่ด้านหลังของคุณพานะคะทั้งคู่สูงประมาณ6 ฟุตแล้วทั้งคู่จะช่วยปิดตัว secondary implant และ primary implant ให้คุณพา When I share with all of you, because I see these things, the beings, the ships, the other realities, the other planets, the higher dimensions, when I take you on these journeys, it's to give you direct experience so you can begin to remember how to see these things for yourself. สิ่งที่สกอตแชร์ให้เราฟังนะคะเกิดจากการที่สกอตเห็นบีอิงต่างๆเห็นยานบินเห็นมิติต่างๆแล้วก็ไกด์พาคุณพาไปเพื่อที่จะให้คุณพาได้เห็นเหมือนอย่างที่สกอตเห็น Okay. This man and woman standing beside you, right behind you right now, are Shantiel and Tonaltiel. ผู้หญิงชายที่ยืนอยู่ข้างหลังคุณพาก็คือชอนทิลโทโนทิล
They're about 6 feet tall, long hair to their shoulders. They have little larger eyes than humans on Earth. They look to be about 36, flawless, perfect, handsome, beautiful. ทั้งคู่นะคะเป็นหญิงชายที่อยู่หลังคุณพาสูงประมาณ6 ฟุตผมดวงตากลมโตกว่าคนบนโลกนะคะแล้วก็ผมบรอนซ์สีทองนะคะ They are in an energy body made of the hue that looks human, so they can see you. But if you look above your head, you'll see there's a spherical being, the real Shantiel and Tonatiel, hovering above the form they're showing you. พวกเขาที่ยืนข้างๆคุณพาเป็นร่างกายทางพลังงานนะคะซึ่งตัวตนที่แท้จริงของเขาก็คืออาตมาลอยอยู่กับคุณพาที่ตรงเพดานห้อง And then you realize that just like you do at night when you put the body to sleep, or when you daydream, like imagine going to the store, all you're doing here is daydreaming what you would look like if you were near the ceiling looking down on your body with its eyes closed. คุณพาทำสิ่งเดียวกันนะคะเวลาที่เราอยู่บนโลกเราจินตนาการว่าเราจะไปร้านค้าแล้วเราก็พาตัวเราไปตอนนี้คุณพาทำแบบเดียวกันคือจินตนาการว่าเราลอยอยู่เหนือเพดานห้อง Everybody daydreams on Earth. It's easy, it's a piece of cake. Because they once knew what it was for. On Earth, they're not taught what it's for, so they don't grow up knowing how to use it in a more expanded way. คนบนโลกเข้าใจคำว่าคิดหรือฝันกลางวันนะคะเพราะเราทำกันเป็นแต่ว่าเราไม่รู้วิธีการที่เราจะขยายความสามารถในการจินตนาการให้ก้าวไกลไปกว่าโลก I am authorized in co-creative harmony with the beings that do this work who aren't from Earth. And this was no easy thing to achieve during this lifetime I had to live on this planet. สกอตเองได้รับอนุญาตให้ทำงานกับบีอิงอื่นที่เขาไม่ได้อยู่บนโลกนี้นะคะเพื่อให้ทำงานนี้อยู่บนโลกนี้ Chantil and Tonaltil, what they're doing is a service for you. You're hovering between them as a spherical being, and you are showing them a female form, about 6 feet tall, perfectly beautiful, just like them. It's made of pure energy. It's the way we show ourselves to each other when we're out of the body. คุณพาเองนะคะตอนนี้ลอยอยู่ที่เพดานห้องโดยมีร่างกายทางพลังงานที่สูงประมาณ6 ฟุตเป็นผู้หญิงหุ่นสวยงามเหมือนกับร่างกายทางพลังงานของพวกเขาทั้งคู่ This is something you've always known how to do, but subconscious fear and terror, these artificial programs, keep a person from being able to access knowing this is what they can do. เรื่องนี้นะคะคุณพารู้วิธีการทำอย่างนี้มานานแล้วนะคะแต่ว่าเพียงแต่มีตัวจิตใต้สำนึกของความกลัวทำให้คุณพาจำวิธีการทำแบบนี้ไม่ได้ So they're keeping your secondary and primary implants turned off. This is easy for them, effortless. So you can go up with us outside of Earth's negative atmosphere, out in space into the pure hue, and enjoy this journey and gain benefit from it. ในขณะนี้นะคะทั้งคู่ได้ปิดตัว primary implant และ secondary implant ให้กับคุณพาเพื่อจะพาออกไปนอกบรรยากาศโลกเพื่อจะได้มีประสบการณ์ในครั้งนี้ Secondary implants are not your own experiences. They're artificial terror and torture and things like we'll kill you again if you try to remember, but they're implanted in a certain place, tied to the nervous system on Earth. So when you try to wake up, you usually get distracted or mindlessly entertained to go somewhere else instead of where you should be going to wake up. ตัว secondary implant ไม่ได้เป็นประสบการณ์ตรงใดๆของคุณพาแต่เป็นโปรแกรมที่เกี่ยวกับความตายความทรมานอะไรต่างๆซึ่งเวลาที่เราตื่นขึ้นมาตอนเช้านะคะเพราะมีตัวนี้อยู่เราก็จะหันไปสนใจเรื่องอื่นที่ไม่เกี่ยวกับการจดจำตัวตนได้ There's only one thing that we have to give up in our lives, in any existence, in billions of years. Some point we cross paths with the omnipresent you, and it sees us in a unique way for the first time. มีสิ่งหนึ่งนะคะที่เราทุกคนควรจะต้องทิ้งเอาไว้ตลอดในการสร้างสรรค์ที่มีเป็นพันล้านปีนะคะเพื่อจะได้เชื่อมต่อกับพลังงานหิว You need to understand that you have shown the courage to come forward, to go on this journey, despite having secondary and primary implants. The reason for this is simple. You are an Atma. You are made of non-nuclear, no DNA. You're made of an energy that has always had mastery over negative things, but you've been made to forget this, to doubt it.
คุณพาเองควรจะรู้ว่าคุณพามีความกล้าหาญมากทั้งที่รู้ว่าตัวเองมีตัว secondary implant และ primary implant อยู่เพราะคุณพาก็คือเป็นแอตมาที่ไม่ใช่พลังงาน DNA หรืออะตอมใดๆนะคะแต่ว่าเป็นตัวตนที่แท้จริง Where implants are placed, as I mentioned, is not in the body, not in the brain. They're not little electronic chips under the skin. They are in the electromagnetic field made of the hue that surrounds the outside of the spherical being you are. That's where they are, and that's where they have to be removed. ตัว secondary implant นะคะอย่างที่ได้บอกไปว่าถูกฝังอยู่ในสนามพลังงานที่อยู่รอบๆร่างกายรอบๆแอตมาตัวตนที่แท้จริงของเรา When we get out in space, you will see much more. เมื่อเราออกไปที่นอกอวกาศนะคะเดี๋ยวคุณพาจะได้เห็นมากขึ้นชัดเจนขึ้น The reason we leave the atmosphere of Earth and no implants can be removed there, trust me, the technology is not on Earth to do it. People are not free of primary implants to do it. So we have to go out in space outside of Earth's negative atmosphere because everything that's ever been done by human beings to each other, to plants, to animals, the air, the water, is still recorded in the atmosphere going back 65 million years since the big dinosaurs were made extinct. It's still there. การที่เราเอาremove secondary implant ที่นอกบรรยากาศโลกนะคะเราต้องใช้เทคโนโลยีของต่างดาวซึ่งตอนนี้บนโลกนี้ยังไม่มีเทคโนโลยีและอีกเหตุผลที่เราต้องทำกันที่นอกโลกเพราะที่สนามพลังงานรอบโลกถูกบันทึกไปด้วยเรื่องราวที่คนทำกับคนทำกับสัตว์หรือทำกับสิ่งแวดล้อมต่างๆที่เป็นพลังงานลบถูกบันทึกไว้อยู่ที่นั่นเราจึงต้องออกมาทำที่นอกบรรยากาศโลก No negative nature like thoughts and emotions and subconscious terror can be brought into that black area in space that you would see in a Hubble Space Telescope image of galaxies and stars. That isn't really black. It just appears that way to human eyes on Earth. พลังงานลบและพลังงานความคิดลบต่างๆไม่สามารถที่จะเอาออกไปนอกของพลังงานสนามพลังงานแม่เหล็กรอบโลกได้นะคะไม่สามารถเข้าไปในความพลังงานของความดำมืดเวิ้งว้างที่พวกเราเห็นแต่จริงๆแล้วคือเต็มไปด้วยแสงสีขาวทอง When we're in space out of our bodies and we're up there, it appears like a white golden light everything and everywhere, and little galaxies spinning on their axes float in this other energy. ตอนนี้เราลอยอยู่ที่ในอวกาศนอกโลกเราอยู่ลอยอยู่ในพลังงานแสงสีขาวทองเราเห็นกาแล็กซี่เล็กๆต่างๆลอยอยู่กันเต็มไปหมด What people call divine spirit on earth without knowing really what it is that black area that's white golden light out there. It's everywhere, one power up through all the dimensions, all the way back to source itself. เวลาที่คนพูดถึงพลังงานของพระเจ้าก็คือพลังงานแสงสีขาวทองที่อยู่เต็มไปหมดที่เราเห็นนี้นะคะเป็นพลังงานที่อยู่ในทุกมิติขึ้นจนไปถึงที่ upper world When you put the body to bed at night, advanced beings from other worlds call it the trance state called sleep. What you're really doing is leaving the body. The body gets put on automatic, and you already know how to do it. It's just that people on earth are not trained. They don't have higher faculties awakened to bring back to earth, to the life you grew up with, what you're doing and where you're going when you're out of it every night. ทุกคืนเวลาเรานอนหลับนะคะต่างดาวเขาจะเรียกว่าภาวะนี้เราทำร่างกายให้เราอยู่ในภาวะของ trance ซึ่งคนบนโลกจริงๆก็ทำเป็นอยู่แล้วแต่เป็นเพราะเราไม่ได้รับการฝึกว่าเมื่อเราตอนที่เราหลับเราไปมีประสบการณ์นอกโลกอย่างไรและจะนำประสบการณ์นั้นกลับมายังร่างกายนี้ได้อย่างไร This becomes telepathic. This is not psychic. This is beyond that. This is a pure form of communication between what we are as atmospherical beings. This takes place by us plugging into the source energy itself when we go out into space. So this way, as because of my voice and that because it's telepathic, you can stay awake or conscious while your body is in the trance state called sleep, which it's in right now. So is mine. So is Pari's. ขณะที่เราทำกันอยู่นะคะเราเรียกว่าเป็นการสื่อสารตรงกันทางจิตเป็นการสื่อสารกับในสนามพลังงานของพระผู้สร้างขณะที่ร่างกายของเราอยู่ในภาวะ trance นะคะซึ่งสกอตเองแพรรี่เองและคุณพาเองทุกคนต่างขณะนี้ต่างก็กำลังสื่อสารกันทางจิตที่จะทำให้เราโดยมีสิ่งของสกอตนำให้เราเห็นสิ่งต่างๆได้ After this journey, you'll begin to realize how out of body travel really works.
หลังจากการออกเจอร์นี่ครั้งนี้นะคะ คุณพาจะเข้าใจมากขึ้นว่าการออกเดินทางนอกร่างกายเป็นอย่างไร The difference is we're supposed to be fully conscious when we leave the body, not just go unconscious with the body when we put it to sleep. สิ่งที่เราทำกันตรงนี้นะคะ จะทำให้เรามีการรู้ตื่นตัวตลอดเวลาต่างจากตอนที่เราหลับ It is not that you have to learn how to acquire this ability in the future. You already have it. You already know it, or you did. This process begins to awaken in you your conscious awareness that you can do it. ความสามารถตรงนี้พวกเราเคยมีกันมาอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่เราจะกลับนำความสามารถนี้กลับคืนมาโดยที่เรามีจิตสำนึกรู้ตลอดเวลา Imagine someone you love and respect, you're grateful they are in your life, a person, place, or thing, but make sure that it's something that when you first see it, makes you smile inside. จินตนาการถึงคนที่เรารักนะคะ สิ่งของหรือสัตว์ใดๆก็ตาม แต่นึกถึงสิ่งเรานึกถึงสิ่งนั้นเราทำให้เรายิ้มได้ Then you're up by the ceiling. This is just daydreaming. Everybody knows how to do that. You know how to imagine going to the store and your body follows. It's the same thing, except you're using it in a much more expanded way. เวลาตอนนี้นะคะเราจินตนาการว่าเราลอยอยู่เหนือเพดานห้องเหมือนกับเวลาที่เราจินตนาการว่าเราใช้ชีวิตทางโลกไปร้านค้าอย่างไร แต่ตอนนี้เราจะใช้จินตนาการกว้างขึ้นนะคะ ใช้ความสามารถมากขึ้น When we go out beyond Earth and play in the universe, we begin to embrace the greater God, which is mostly out beyond Earth and all through the other dimensions, all the way back to Source, where we originally came from. เราจะออกกันไปนอกโลกนะคะ เพื่อเข้าไปสู่พลังงานของพระผู้สร้างไปยังมิติต่างๆนะคะ เป็นการทำงานด้วยความขอบคุณกับพลังงานของพระผู้สร้าง So if you're up by the ceiling looking down on your body and you have a perfect feminine form that's about 36, like the two beings beside you who are keeping your secondary primary implants turned off, then suddenly you realize you are at 10,000 meters in the atmosphere. You're hovering up there and they're right beside you. ตอนนี้คุณพานะคะจินตนาการว่าตัวเองลอยอยู่ที่เพดานห้องแล้วก็มีทั้งคู่ลอยอยู่ข้างๆคุณพาและทันใดนั้นคุณพาจินตนาการว่าตัวเองลอยอยู่ที่ 10,000 เมตรโดยที่มีแอตมาของทั้งคู่อยู่ข้างคุณพาแล้วก็มีร่างกายทางพลังงานทั้ง3คน You can see from where you are right down the roof of where you live and see that you're all three hovering near the ceiling. You're in both places at the same moment. คุณพาสามารถมองกลับลงมาที่เพดานห้องนะคะก็จะเห็นคุณพาแล้วก็บีอิงทั้ง2คนยืนประกบคุณพาอยู่ขณะนี้คุณพาอยู่ทั้ง2ที่พร้อมกัน So you can move back and forth being up near the ceiling looking at your body, or you can be at 10,000 meters in the atmosphere, and you can switch back and forth. This is called direct projection. It's more advanced than out-of-body travel. คุณพาสามารถทำได้นะคะเห็นตัวเองอยู่ที่เพดานห้องหรือเห็นตัวเองอยู่ที่ 10,000 เมตรเราทำสลับไปสลับมาแบบนี้ได้สิ่งนี้เราเรียกว่าเป็นการใช้ความสามารถพิเศษนะคะเรียกว่า direct projection Then you suddenly realize that all three of you are out in space, standing in a circle of beings around who is called Ambassador Taurelian of the Ceres race. และตอนนี้นะคะคุณพากับอีกทั้งคู่ก็ออกมาลอยอยู่ที่ในอวกาศนอกโลกอยู่ล้อมรอบ Ambassador Taurelian Paul Sere I am standing further to your right in a circle of beings. Pari's further to your left. And Chantiel and Tonaltail are standing right beside you on each side. สกอตอยู่ทางด้านขวาขยับออกไปด้านขวาของคุณพานะคะแพรรี่อยู่ไปทางฝั่งซ้ายขยับออกไปไกลๆคุณพาแล้วก็ชอนจิลโทโนทิลประกบคุณพา Taurelian is 18 feet tall. That's the kind of energy body that looks human he's showing you. ทาราเลียนสูงประมาณ18 ฟุตนะคะเป็นปรากฏร่างกายทางพลังงานให้คุณพาเห็น The Ceres, who once had physical forms and gave them up over 1 billion Earth years ago, immortalized their bodies in a very special way. Up above this 18-foot tall body, you can see a spherical atma, quite beautiful, very bright, like you. เผ่าพันธุ์เซเรเคยมีร่างกายนะคะแต่พวกเขาตอนนี้ไม่มีร่างกายที่เป็นทางกายภาพเหมือนพวกเราแล้วเมื่อประมาณ1,000 กว่าล้านปีก่อนเขามีวิธีการเก็บร่างกายให้เป็นอมตะซึ่งเหนือร่างกายทางพลังงานของทอร์เลียนเองเราก็จะเห็นแอตมาสวยงามขนาดใหญ่กับพวกเราลอยอยู่เหมือนกับที่พวกเรามีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงาน The Ceres were 18 to 25 feet tall. They did not evolve originally in our galaxy, many galaxies away, and they did their work billions of years ago. เผ่
ผ่าพันธุ์เซเรมีขนาดมีความสูง 18 ถึง 25 ฟุตนะคะกำเนิดมาเมื่อเป็นพันล้านกว่าปีก่อนนะคะแต่ตอนนี้พวกเขาไม่ได้อยู่ในกาแล็กซีเราหรือกาแล็กซีไหนๆแล้วนะคะเพราะพวกเขาวิวัฒน์ไปไกลแล้ว They are human, but not like people on Earth. They have 12-stranded DNA, not 2. พวกเขาก็มีร่างกายเป็นคนเหมือนกันแต่ว่า DNA ของพวกเขา 12 สายไม่ใช่ 2 สาย Most of the members of the Galactic Alliance that are human have 4-stranded DNA, not 2. ส่วนใหญ่นะคะสมาชิกในพันธมิตรกาแล็กติกจะมี DNA 4 สายไม่ใช่ 2 สาย The Sayrays immortalize their bodies by dematerializing the genetic bonds and storing the pattern in one of the teardrops in the layers that surround the central white core of their spherical being. วิธีการเก็บร่างกายทางกายเนื้อของเผ่าเซเรย์โดยการเก็บส่วนหนึ่งของ DNA ไปไว้ในบริเวณที่อยู่รอบๆเขาเรียกว่า core energy นะคะในหยดน้ำในแถบสีเหลือง When they need to use it like he's showing you now, just like you have a perfect female form showing him, we all know how to do this. He's showing you a form that he just takes the hue that's around him in space, manifests the body, recreates the DNA as an energy form, and then he just can show this to you to help you remember how you are like this. สิ่งที่เซเรย์ทำนะคะเวลาที่เขาต้องการใช้ร่างกายที่มาปรากฏให้เราเห็นเหมือนที่ร่างกายทางพลังงานที่เราทำปรากฏให้คนอื่นเห็น โดยการดึงเชื่อมต่อกับพลังงานของฮิวไปกับ DNA ที่พวกเขาเก็บเอาไว้ แล้วก็จะปรากฏร่างกายทางพลังงานนี้ The Sayrays do not have physical bodies anywhere on any planet. ณขณะนี้นะคะเซเรย์ไม่มีร่างกายไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนๆไม่ว่าดาวไหนก็ไม่มีร่างกายแล้ว Master Ramu and Master Opelum and Etta and Din do have physical bodies on their respective worlds. มาสเตอร์รามูมาสเตอร์โอเปรัมเอธาเด่นยังมีร่างกายทางกายภาพ Ramu is standing as he always is near Earth in the orbit of people around Aurelian, holding his 6-foot-tall quartz crystal glowing staff with the ancient symbol of eternal life from Egypt on top, a cross with a vertical oval hole. มาสเตอร์รามูอยู่ด้านฝั่งซ้ายอยู่ฝั่งเดียวกับโลกนะคะโดยที่ถือไม้เท้าที่มีขนาด 6 ฟุตด้านบนเนี่ยเราเรียกว่าเป็นควอร์ดนะคะลักษณะเป็นสัญลักษณ์ของอียิปต์ก็คือมีรูตรงกลาง He's in a maroon robe, simple sandals, rope for a belt, short cropped black curly hair and beard, coal black eyes, swarthy skin. You'd think he was Tibetan, but he is not. มาสเตอร์รามูใส่ชุดออกเป็นสีแดงเลือดนกมีเชือกรัดที่เป็นเข็มขัดนะคะแล้วก็ใส่เหมือนรองเท้าแซนดอลผมแล้วก็หนวดเป็นหยักศกสีดำนะคะลักษณะดูตาสีดำเหมือนจะเป็นคนทิเบตแต่ไม่ใช่ To keep this simple, he resides in that body that's over 500 years old, unaged, in a city called Agamdes. It's located on Earth, in a continent like the Himalayas in that continent, but it's 3 parallel dimensions higher than the one you're familiar with. มาสเตอร์รามูยังมีร่างกายจริงๆอยู่นะคะซึ่งมีอายุประมาณ500ปีแต่ร่างกายนี้ก็คือเหมือนกับอายุเท่านี้ไม่เปลี่ยนแปลงโดยที่อยู่ที่โลกคู่ขนานที่3ที่เราเรียกว่าอากัมเดส Master Opelum is standing in the circle around Turelian, further out in space. He has pale blue skin, handsome man about 40, emerald green eyes, jet black hair to his shoulders. He's holding up his right hand. You can see little webs between the fingers. มาสเตอร์โอเพลัมนะคะซึ่งมีหล่อสูงประมาณ6 ฟุตนะคะผมดำครับผิวสีฟ้าอ่อนดวงตาสีเขียวมรกตยกมือขวาให้ดูเว็บที่อยู่ระหว่างนิ้ว He lifts his neck. You can see 3 little parallel slits on each side of his neck, high up under his chin. You wouldn't notice them unless he lifted his neck. This race of humans can breathe underwater or on land. มาสเตอร์โอเพลัมเงยหน้าให้เราเห็นคล้ายๆเป็นเหงือก3 อันที่อยู่ระหว่างใต้คางกับคอซึ่งกำลังเป็นสัญลักษณ์ให้รู้ว่าเขาสามารถที่จะหายใจได้ทั้งบนบกและในน้ำ Comes from a planet on the other side of the Milky Way galaxy called Oceania, which is where Etta and Din come from too. มาสเตอร์โอเปรัมนะคะมาจากดาวที่เราเรียกว่าดาวโอเชียนาอยู่อีกฝั่งหนึ่งของกาแล็กซีของเราเป็นดาวที่เอธาเดนมาจากที่นั่น The Galactic Interdimensional Alliance of Free Worlds is comprised of 450 million spacefaring world systems. พันธมิตรดวงดาวเสรีแห่งกาแล็กซีนะคะระหว่างมิติมีทั้งหมดประกอบไปด้วย450 ล้านดวงดาว Shantiel and Tonaltiel, besides you keeping your implants turned off, come from that organization as well.
ชอนทิลโทโดทิลเป็นคนที่ปิด implant ให้คุณพานะคะพวกเขาก็มาจากพันธมิตรกาแล็กซี่เหมือนกัน Master Opellum and Dom and the science they have is very ancient. They have the most advanced crystalline based science and helped build the galactic interdimensional alliance of free worlds starting over 500,000 years ago. มาสเตอร์เพอร์ลัมและดอมเป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะที่พวกเขามีความชำนาญชาวโอเชียนามีความชำนาญด้านวิทยาศาสตร์ของคริสตัลเป็นผู้ที่ช่วยก่อตั้งพันธมิตรดวงดาวเสรีแห่งกาแล็กซีเมื่อประมาณ 500,000 ปีก่อน Because your secondary and primary implants are being kept off by these two, Chantil and Tontil, you're able to remember and retain and understand what I'm sharing with you telepathically. It's not just information. ในขณะนี้นะคะเพราะว่าชอนทิลกับโทนทิลตัวปิดตัว secondary implant และ primary implant ให้กับคุณพาจึงสามารถมีความเข้าใจในสิ่งที่สกอตกำลังพูดทุกอย่างให้เราฟัง You will discover this is about direct experience, your experience. คุณพาจะเข้าใจเองว่านี่คือเป็นประสบการณ์ตรงของคุณพา Etta and Din, who are drens about 3 feet long from the acute tip of their snouts to the end of their tail, are standing on their hind legs, which have thumbs and fingers on their hands like a human and on their feet, strongly built, but they are not human. ถ้าเดนมีความยาวประมาณ3 ฟุตตั้งแต่จมูกถึงปลายหางนะคะพวกเขายืนด้วย2 ขาและนิ้วมือลิบนิ้วเท้าของเขาลักษณะเหมือนคนพวกเขาหน้าตาน่ารักมาก They are cute and courageous and fiery and feisty. They're both considered master teachers, silica-based DNA, not carbon-based like humans. พวกเขาทั้งคู่นะคะเป็นบีอิงที่น่ารักนะคะฉลาดแล้วก็เป็นนักสู้แล้วก็เป็นผู้ที่ตลกด้วยนะคะพวกเขาเองเป็นซิลิก้าเบสไม่ใช่คาร์บอนเบส They have big bulbous blue eyes, smooth pale green skin. Their tail from the root to the tip glows like crystal gem opal in bright sunlight. This race of beings evolved with the ability to defy gravity and fly through the air as an organic species. ทั้งคู่นะคะเป็นมาสเตอร์ดวงตากลมโตสีน้ำเงินผิวของเขาเป็นออกสีเขียวอ่อนๆนะคะแล้วก็หางนี่คือสว่างไสวพวกเขามีความสามารถในการที่จะบินได้นะคะ You can see Etta and what he looks like clearly illustrated at the paralleltime.com website under the books link, and you can see him illustrated among many other illustrations in the Emerald Doorway book, which is the first book of the Parallel Time trilogy. เราสามารถที่จะดูภาพของเอท่าแอนเดนได้นะคะที่เว็บไซต์ paralleltime.com หรือดูภาพได้จากในหนังสือ The Emerald Doorway Those 3 books are about galactic alliance involvement in our solar system over 100,000 years ago. หนังสือทั้ง3 เล่มนี้ที่สกอตพูดถึงนะคะเกี่ยวข้องกับกาแล็กติกซึ่งมีประวัติศาสตร์ยาวนานไปมากกว่า 100,000 ปี I have known Etta and Din for over 100,000 years. สกอตเองรู้จักเอท่าแอนเดนมามากกว่า100,000 ปี I adore them. สกอตเคารพพวกเขาชื่นชมพวกเขา I greatly respect them, เคารพพวกเขาอย่างมาก like all the beings that are here. แล้วก็เหมือนเคารพกับบีอิงทุกคนที่อยู่ในที่นี้ด้วย Because, in fact, what people call love and divine love is actually respect for all life. ความจริงแล้วที่เราเรียกว่ารักหรือความรักของพระเจ้าก็คือการเคารพในทุกสรรพสิ่ง This is something that's natural to you and it needs to be awakened in your life on earth. เรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมชาติสำหรับคุณพาด้วยเช่นกันนะคะเมื่อคนบนโลกตื่นหรือคุณพาตื่นก็จะเข้าใจเรื่องนี้ได้ดี It's not lost, it's not destroyed, it's inside the spherical being you are. It just needs to be awakened from amnesia. การรู้นะคะไม่ได้สูญหายไปไหนนะคะมันไม่ได้ถูกทำลายไปไหนแต่ว่าเขาอยู่ในตัวตนของเราเพียงแต่จะต้องถูกปลุกขึ้นมาจากการหลับไหล Someone else who visits us, and I still don't know why he does, but this lofty being named Satnam comes from the realm above the void to visit us and look over things here. It's very special. บีอิงนะคะที่ชื่อสัตนามนะคะมาจากดินแดนกว้างใหญ่ก็ยังมากับพวกเราอยู่นะคะซึ่งสกอตเองก็ไม่รู้ด้วยเหตุผลว่าทำไม We explore a great deal more about such beings and where we go much further in the group guided journeys. This is a secondary implant removal journey. เราจะได้รู้จักกับบีอิงต่างๆมากยิ่งขึ้นนะคะเวลาที่เรามีการออกกรุ๊ปเจอร์นี่ด้วยกันแต่ครั้งนี้เป็นการ remove secondary implant Chantel and Tontil are standing beside you.
They turn you away from Turelian out in space, looking out in space between the Earth and the Moon. ชอนจิลโทโนจิลให้คุณพาหันหลังกลับหันหลังให้กับทอร์เรียนนะคะให้คุณพาหันไปมองอวกาศและดวงจันทร์ Then you notice there is a single 30-foot in diameter Galactic Alliance scout ship with a blue-gray metallic hull with 3 half-sphere pods on the bottom, surrounded by a thin blue glowing anti-gravitic light. คุณพาหันกลับหลังไปก็จะเห็นเป็นยานบินลำหนึ่งที่มีขนาดประมาณ30ฟุตยานจะมีทรงกลม3อันติดอยู่และรอบๆตัวยานเป็นแสงต้านแรงโน้มถ่วงสีฟ้าจางๆรอบยาน We are Atmas. We can see right through the hull, and there's 4 couples inside that ship. You can see them. เพราะว่าคุณพาเองก็คือแอตมาสามารถที่จะมองทะลุตัวยานได้ก็จะเห็น4คู่อยู่ในยาน The light around us in space is a white golden light. It's not black to Atmas. And there's a sound that's accompanied it. It's omnipresent and it sounds like rumbling thunder, but it's not frightening. It's gentle and uplifting. No lightning. แสงที่เรายืนอยู่ในลอยอยู่ในที่นี้ก็คือเป็นแสงสีขาวทองที่เราเห็นเป็นจากดวงตากายเนื้อของเราเห็นเป็นขาวดำนะคะในแสงนี้ก็จะมีเสียงของโลกทางกายภาพคือเป็นเสียงฟ้าร้องที่เป็นยกพลังเราให้สูงขึ้น And Turelian has his 2 thumbs up with a golden light around his fists. He's creating a higher form of the hue. It's brought here from Satnam through him, surrounds us in an oval of light, so that we have a higher form of hue connected to us than what is in space. ตอนนี้นะคะทอร์เรียนมีพลังงานแสงสีขาวทองเป็นพลังงานของฮิวที่มีความที่สูงกว่าหมายถึงว่าสว่างกว่าฮิวที่อยู่รอบนอกของพวกเรานะคะเป็นพลังงานที่ส่งมาจากเหนือดินแดนของซัตนามผ่านทอร์เรียนและคลุมพวกเราเป็นวงรี When you look in the ship, you can see a couple apparently asleep shoulder to shoulder in a lounge in the back. 3 couples are standing behind a semicircular control console with faceted, luminous, multicolored crystal controls. They're staying awake. The ones that left their bodies are standing beside you in space. Chantiel and Tonaltiel. เมื่อคุณพาหันกลับไปมองไปที่ยานนะคะจะเห็นเหมือน1 คู่นั่งไหล่ชนเหมือนกับนั่งหลับอยู่หลังยานและอีก3 คู่นะคะยืนอยู่ที่หลังคอนโซลที่เป็นรูปครึ่งวงกลมแล้วก็มีคริสตัลต่างๆส่องประกายกันอยู่แล้วคุณพาก็ได้เห็นว่าคู่ที่ยืนประกบคุณพาก็คือคู่ที่นั่งหลับอยู่หลังยาน This means they have to leave their bodies as Atmas in order to remove implants, just like you're here as the Atma and your body's asleep back on Earth. หมายความว่าในการที่จะ remove implant นะคะทั้งคู่ก็ต้องออกนอกร่างกายเหมือนกับคุณพาที่ออกนอกร่างกายและมาเอา implant ออกที่นอกโลก When you look up, you have this physical form that looks to be about 36, beautiful, flawless. You have eyes that can see objectively what's about to happen to you, the real being, the spherical being hovering high above your head. คุณพาเองที่เป็นร่างกายทางพลังงานก็มีดวงตาซึ่งสามารถจะเห็นได้ทุกอย่างแล้วก็มีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงานของคุณพา You can see an electromagnetic field of white golden light coming out of the South Pole, going in the North Pole. I think that's the direction. And out, it surrounds way outside the spherical being you are. There are 3 secondary implants out in that field of energy. You don't want there. ที่แอตมาของคุณพานะคะจะเห็นสนามพลังงานที่เป็นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ออกมาจากตรงขั้วใต้ขึ้นไปยังขั้วเหนือและเป็นพลังงานที่หมุนวนกันแล้วในนั้นคุณพาก็จะเห็นตัว secondary implant 3 ตัว They're moving you, this physical appearing form, up into this field of energy. There are 3 in a triangular pattern, and it's a triangle that surrounds the equator of your being, outside the Atma. Implants cannot be put in the Atma. It's not physical energy, but they can be placed in the field of energy that surrounds it. ในสนามพลังงานทั้งคู่นะคะพาคุณพาเข้าไปที่สนามพลังงานของคุณพาซึ่งมีตัว implant ฝังอยู่ในสนามพลังงานที่อยู่รอบนอกของแอตมามันจะถูกวางอยู่ในตำแหน่งเส้นศูนย์สูตร3 อันเป็นรูปสามเหลี่ยม They look like foot-wide oval spheres of light connected by a white beam of energy that's in a triangular pattern outside of the Atma in the electromagnetic field. เราจะเห็นนะคะไอ้ตัว implant มีเป็นรูปเป็นแสงวงรีสีขาวขนาดประมาณ1 ฟุตวางเรียงกัน3 อันแล้วก็มีเส้นแสงพลังงานเชื่อมต่อกันสีขาว Advanced classified scientists on Earth call this zero-point or toroidal energy, the energy of the universe.
นักวิทยาศาสตร์ที่ก้าวหน้าของโลกเรานะคะเรียกพลังงานในสนามพลังงานแสงสีขาวทองนี้เรียกว่า toroidal field The energy in space that's omnipresent that galaxies float in, planets, moons, and suns and stars. You are made of that energy, comes from a higher reality, and there is an electromagnetic field around you, just like the one around the Earth, and it is that which is called the energy of the universe. พลัง พลังงานของพระผู้สร้างที่กาแล็กซี่เล็กๆต่างๆลอยกันอยู่นะคะเราเองก็ถูกสร้างมาจากสนามพลังงานเดียวนี้กับพระผู้สร้างและเราเองก็มีสนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้ารอบๆตัวพวกเราเพื่อเราลอยอยู่ในสนามพลังงานของพระเจ้า Like a planet Earth with a field around it that's spherical. You are spherical, but you're not a planet made of matter. You are made of the prime source energy or hue, and this cannot be destroyed. It cannot be implanted. It can be made to forget in certain circumstances, but it cannot be harmed or destroyed even by a nuclear weapon. ดาวโลกของที่โลกของเราก็มีสนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าปกคลุมอยู่รอบๆนะคะแอตมาของเราเองก็มีสนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าเช่นกันแต่ดาวโลกของเราเป็นโลกทางกายภาพแต่แอตมาของเราเป็นพลังงานเดียวกับพระผู้สร้างดังนั้นไม่มีสิ่งใดที่จะมาทำลายแอตมานี้ได้อาจจะทำให้เราลืมได้แต่ว่าไม่สามารถที่จะทำลายเราได้ They're moving you now into that electromagnetic field made of a white golden light. And they're taking you right up to this one implant, then there's 2/3 of the way out in this field, away from the round core of your being. And they have their hand, one male, one female, palms up. They're lifting it out, and then you're moving into it to see what's hidden behind it, because the secondary implants are turned off. ตอนนี้ทั้งคู่นะคะเข้าไปเอา implant ตัวอันหนึ่งที่อยู่ตรงบริเวณใกล้ๆกับเส้นศูนย์สูตรของทางสนามพลังงานนะคะไปดึงออกมาแล้วคุณพาก้มหน้าลงไปมองว่าเป็นอะไร The next thing you know, you're walking around a spiral beach that's spiraling. It's kind of a violet sand that's glowing, and you're looking at 3 suns in the daytime sky. Out 3, this is a trinary system. This planet revolves around 3 suns. ตอนนี้คุณพามารู้อีกทีหนึ่งนะคะคุณพาเดินอยู่บนทรายสีม่วงที่ลักษณะเหมือนเป็นสไปรัลนะคะและที่ดาวดวงนี้มีระบบดวงอาทิตย์3ดวง Scientists on Earth today understand from Hubble telescope and many other advanced astronomical equipment that most of the suns in our galaxy, the several billion, have binary 2 suns or trinary suns that planets revolve around. ตอนนี้นักวิทยาศาสตร์บนโลกของเรานะคะเขาใช้กล้องส่องดูดาวนะเขาได้รู้แล้วว่ากาแล็กซี่ของเรามีดวงอาทิตย์ระบบดวงอาทิตย์ที่ระบบ2และ3ดวงซะเป็นส่วนใหญ่ Most suns are not like our single sun we call Sol with one sun. The nearest star next to our solar system has 2. It's binary. ดาวโลกของเราเนี่ยเป็นดาวอาทิตย์ของโลกเราเนี่ยเป็นดวงอาทิตย์1ดวงนะคะแต่ว่าระบบสุริยะที่ใกล้เคียงกับโลกของเราเนี่ยมีระบบดวงอาทิตย์2ดวง The first thing you notice about this beach you're walking along, the ocean out there is a blue-green. It's luminous, a foot above the waves. When you look behind you at several mountains, there's waterfalls cascading down them. They're luminous too. H2O in these normal worlds are charged with the hue. They glow. คุณพาเดินอยู่บนหาดทรายนะคะโดยที่ทะเลอยู่มีทะเลอยู่ที่เป็นน้ำสีเขียวน้ำเงินโดยมีแสงสว่างส่องออกมาเหนือผิวน้ำด้านหลังคุณพาเองก็เป็นภูเขานะคะแล้วก็มีน้ำตกทุกอย่างก็คือมีแสงสว่างส่องออกมาจากตัวเอง There are 7 spiral arms of stars and planets that circle the central axis of the Milky Way galaxy. You are on the one further to the left from where Earth is, and about 1/3 of the way out from the galactic core. That's where this planet is. ในกาแล็กซีของเรามีแขนที่เรียกว่าเป็น spiral arm เนี่ยมี7แขนนะคะโลกที่คุณพาเห็นอยู่นี้ก็คืออยู่ทางด้านซ้ายถัดจากแขนspiral arm ที่โลกของเราอยู่โดยออกมาที่เสร็จมาห่างออกมาจากแกนกลางคอกาแล็กซีของเราเนี่ยนะคะประมาณ1/3 You're walking along this sand looking at some type of animal that's approaching you. And they look kind of like a seal with a long neck, walking on feet with little dexterous fingers. They're not flippers. They have a pale blue-gray skin, and they've just come out of the ocean. There's an atma hovering above them, just like there is above you. You have a body about 26, female.
ขณะที่คุณพาเดินออกไปบนสายนะคะคุณพาก็กำลังเดินเข้าไปหาเราเรียกว่าสัตว์ชนิดหนึ่งลักษณะคล้ายๆแมวน้ำแต่ว่าคอยาวกว่ามือเท้าเนี่ยเป็นเหมือนกับลักษณะเหมือนคนนะคะแล้วก็มีผิวเนี่ยเป็นสีน้ำเงินเขียวโดยที่มีแอดมาลอยอยู่เหนือร่างกายคุณพาเองอายุประมาณ26ปีเป็นผู้หญิง You're in bare feet, kind of a sheer bathing suit, even though you look to be 26 here. You are not from Earth. This human form does not age like it does on Earth. And so this body is several hundred years old. คุณพาเองดูอายุ26ปีนะคะแต่จริงๆอายุแล้วก็คืออายุหลายร้อยปีใส่เป็นชุดว่ายน้ำเดินเท้าเปลือยเปล่า Even on your swimsuit, you have a little Galactic Alliance symbol on the upper right strap. It's a silver galaxy. It has a four-sided, golden-sided pyramid with a quartz crown and three blue stars in triangular formation above it. That means you're part of the Galactic Alliance. คุณพาเองใส่ชุดเป็นชุดว่ายน้ำนะคะโดยที่มีสัญลักษณ์ของกาแล็กติกอยู่ที่หน้าอกขวาจะเป็นรูปกาแล็กซี่สีเงินแล้วก็มีพีระมิด4 ด้านที่เป็นยอดเนี่ยเป็นควอร์ตนะคะแล้วก็เหนือขึ้นไปก็คือเป็นดวงดาว3 ดวง A man and a woman about your age are walking beside two, a male and a female of this looks like some type of animal, but you know immediately the beings running this, the Atmas, this is a very advanced form of being. They are not animals. You're talking with them. They have vocal cords. สัตว์ที่เราเห็นเนี่ยนะคะคือจะมีทั้งเป็นทั้งคู่นะคะเป็นหญิงชายซึ่งจริงๆแล้วเราไม่ได้เรียกเขาว่าไม่อยากจะเรียกเขาว่าเป็นสัตว์นะคะเพราะเขาก็มีแอดมาเหมือนกับเราแล้วคุณพาก็คือคุยกับเขา This creature is called Saruli. เอ่อเขาเรียกว่าสัตว์นี้นะเรียกว่าซาลูลีนะคะ Saruli, yeah. ซาลูลี And this is something you've known them for hundreds of years. You lived a life there for thousands of years before you left it. And this lifetime came to an end over 376,000 years ago. คุณพารู้จักพวกเขามาเป็น100 ปีแล้วนะคะซึ่งในชีวิตนี้คุณพาก็คืออยู่ได้เป็น1,000 ปีแล้วก่อนที่คุณพาจะไปมีประสบการณ์ก็คือชีวิตนี้จบลงไปเมื่อประมาณ375,000 ปีก่อน There's nothing negative in this life. There was no reptilians or greys or wars. It was a beautiful lifetime that this secondary implant, which was put in you by tyrants before you came to Earth, is keeping you from accessing because you had much higher intelligence, much more a longer life there. เป็นช่วงเวลาชีวิตที่ดีของคุณผานะคะ เพราะว่าไม่มีเรปทิเลียนไม่มีสงครามไม่มีพลังงานลบใดๆนะคะ แต่ว่าเป็นเพราะว่าคุณพาเองถูกฝ่ายไทแรนต์ฝังด้วยอิมแพลนก่อนจะมาเกิดบนโลกใบนี้ทำให้เราจดจำความสามารถเรื่องราวเดิมๆของเราไม่ได้ You had almost ivory colored skin and long blue black hair down your shoulders, violet, almost blue violet eyes, slightly pointed ears like an elf. Very beautiful, and so did this couple that's standing behind this Saruli. These Saruli. คุณพานะคะผิวออกเป็นสีเหมือนกับเป็นสีงาช้างนะคะผมออกเป็นสีดำน้ำเงินดวงตานี่คือเป็นสีออกน้ำเงินม่วงโดยที่มีเพื่อนทั้งสองอยู่ข้างหลัง Then you find yourself, you look up at these twin suns, you can see there's a big one out in space, even in daytime, because you can see suns on Earth the same way. Then further out is a big yellow one, and further out is a little red dwarf. They circle the bigger sun. คุณพาจะเห็นดวงอาทิตย์ดวงใหญ่สีน้ำเงินนะคะดวงถัดมาก็คือเป็นสีเหลืองอีกดวงหนึ่งเป็นสีแดงนะคะคือทั้งดวงเล็กนะก็คือหมุนรอบดวงใหญ่ Quite typical of planets nearer to the galactic core of our galaxy. เป็นดวงดาวดวงหนึ่งนะคะที่อยู่ใกล้ๆกับคอของกาแล็กซีเรา Then you find yourself out and coming out of this white oval secondary implant, and you find that Chantil and Tonaltil, he lifts it up in his fingers, and she waves her hand through it and disintegrates it into little pink and gold particles of light that become the white golden light around us, and it is gone. คุณพาเอาตัวเองออกมาจากตัววงรีแสงสีขาวนี้ออกมานะคะแล้วจะเห็นชอนทิวเนี่ยยกอันเนี้ยขึ้นมากับมือตัวเองแล้วโทนทิวเขาเหมือนกับขยับมือนะคะแล้วตัวอิมแพลนตัวนี้ก็กลายเป็นแสงสีชมพูทองแล้วก็กลายเป็นเขาเรียกอนุภาคเล็กๆแล้วก็อันตรธานหายไป And then they start chuckling because it's very uplifting for them to do this effortless work for you. But it's very uplifting for them to release this stuck hue in this stuck lifetime that is now conscious for you.
ว่าเขาหัวเราะนะคะดีใจและพอใจเพราะว่าได้เป็นการช่วยปลดปล่อยคุณพาให้ได้หลุดจากไอ้กับดักตรงนี้นะคะที่เก็บเราเอาไว้นาน This is an open doorway for you to review this life whenever you wish. Later, when you can play back this recording of the journey, you'll be able to review it more carefully. Take notes, take a break, go to the bathroom, eat some food, play it, stop it, start it. But it will be when you do it the second time, you're going to find that you understand all of this as if you always knew it. ก็สิ่งที่เราทำกันอยู่นะคะจะเป็น doorway ให้คุณพาหลังจากกลับมาฟังครั้งอีกjourney นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะให้อยู่ในช่วงที่เราสุขสงบนะคะไม่มีอะไรรบกวนหรือจะจดโน้ตเอาไว้ก็ได้นะคะไปกินพักผ่อนให้เต็มที่แล้วกลับมาฟังแล้วเราจะเข้าใจอะไรได้มากขึ้น The memory of the lifetime's not destroyed. It was just masked through subconscious terror, which is gone. ประสบการณ์อันสวยงามมันไม่ได้ถูกทำลายหายไปไหนนะคะเพียงแต่ว่าไอ้ตัว implant ที่มันถูกฝังติดเอาไว้ถูกเอาออกไปให้แล้ว This work is unique and being brought to Earth for the first time in its entire history. And as I mentioned, I do not remove implants. Friends of mine, co creators, we trust each other. They do this work outside of Earth's atmosphere in space. งานนี้เป็นงานที่เราเรียกว่ายูนิคเลยนะคะแล้วสกอตเองไม่ได้เป็นคนที่เป็นคน remove ตัว secondary implant แต่ให้เพื่อนที่มาจากต่างดาวเป็นผู้ที่ remove secondary implant ให้ในอวกาศนอกโลก Now they're moving you over to the right side of this atma you are, way out in this electromagnetic field that swings around it like it does around the planet Earth. And they're moving you up to this other implant because the white light beam connecting them is shut off. There's two more left we have to review. They're bringing you up to it. Their two hands are under it. They're moving you forward. And as your face goes into it, you start to experience flying through space on some kind of a ship. คุณตอนนี้เราจะมี implant อีกอันจะไปเอาอีกอันนึงออกนะคะซึ่งก็อยู่ทางฝั่งขวาของ ATMA นี่คือหันหน้าเข้าหา ATMA อยู่นะคะแล้วทั้งคู่เนี่ยก็คือเข้าไปที่ในสนามพลังงานนี้แล้วก็ดึงออกมาแล้วคุณพาก็เอาก้มหน้าลงไปมองตอนนี้ตัวเองกำลังลอยอยู่เหมือนกับอยู่ในยานกำลังลอยลงมาในบรรยากาศดาวโลกสักดวงหนึ่ง The ship you were on is a mile long. It's like the one that's stationed in the ice rings that surround the planet Saturn in our solar system. ยานที่คุณพาอยู่ตอนนี้นะคะมีความยาวประมาณ1 ไมล์เหมือนกับดาวที่ลอยอยู่ที่วงแหวนของดาวเสาร์ในขณะนี้ This is traveling between star systems in another spiral arm on the other side of the galaxy. เป็นยานที่ใช้ตอนนี้นะคะใช้เดินทางอยู่ในระหว่างดวงดาวนะคะที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของกาแล็กซีเรา You're walking up to an admiral of the ship who's dressed with blue skin and has a blue-gray single form-fitting uniform on with the Galactic Alliance symbol. And he's asking you to go to a room in the back of this bridge control area where you can see out this curved window. And you're walking into a circular room with a dome. คุณพากำลังเดินไปหาเราเรียกว่าเป็นผู้บังคับบัญชายานลำนี้นะคะโดยที่เขาใส่สวมชุดกาแล็กติกเป็นสีออกน้ำเงินเขียวโดยที่เขาให้คุณพาเดินไปที่ห้องควบคุมที่อยู่ด้านหลังยานที่เป็นรูปโดม There's a 4-foot high pedestal with a blue kind of stone, looks like it's got little sparkles of gold in it. And on top are 3 oval-shaped controls lit up, blue, green, and gold. You touch the gold one, and there's a circular pad there, and a kind of an oval archway with a wavering green field in front of it. And these 2 co-workers appear coming out of this field. They've been teleported to the ship from a planet. พอด้านที่หลังยานเนี่ยนะคะไปถึงเราจะเห็นเหมือนเป็นแผ่นเขาเรียกเป็นแท่นหินอะประมาณสูงขึ้นมาจำไม่ได้ว่า4 ฟุตหรือเปล่านะคะสีน้ำเงินทองแล้วมันจะมีคล้ายๆเป็นคอนโซลเนี่ย3 อันมันจะมีคล้ายๆเป็นไม่ใช่เป็นคอนโซลเป็นอะไรเนี่ยลอยอยู่3 อันนะคะมีสีเขียวสีทองหรืออันนึงสีชมพูคุณพากดไปอันที่เป็นสีทองนะคะแล้วมันจะขึ้นรูปเหมือนเป็นรูปซุ้มประตูออกมาแล้วมันจะมีพลังงานแล้วมีคน2 คนเข้ามาผ่านมาทางประตูพลังงานนี้ซึ่งถูกส่งมาจากดาวอื่น You are a Galactic Alliance technician, but you're also a scientist, a space mechanics scientist, somebody who works with interdimensional doorway portals. And you're on ship because everybody's cross-trained. If you had to fly this ship, you could, but you're not a pilot. You have other things that you do.
คุณพาในที่นี้นะคะเป็นเทคนิเชียนแล้วก็ขณะเดียวกันก็เป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะที่ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับ Portal อยู่นะคะคุณพาก็สามารถที่จะขับยานได้แต่หน้าที่ของคุณพาก็คือมีหน้าที่อื่นที่จะต้องทำ You're wearing a Galactic Alliance single form-fitting uniform, blue-gray, with the Galactic Alliance symbol on it. You look to be about 28, long green, blue hair to your shoulders, blue eyes with little red pupils, quite beautiful, smooth, kind of just barely visible snake-like skin, no scales. It's a type of human being, not from Earth. คุณพาเป็นผู้หญิงนะคะอายุประมาณ28ปีสวมใส่ชุดกาแล็กติกเป็นชุดติดกันชุดเดียวสีน้ำเงินเขียวดวงตาสีน้ำเงินเขียวแต่ผิวเนี่ยก็คือลักษณะผิวเป็นงูนะคะแต่ว่าสวยงาม Understand. Beings that are in the Galactic Alliance that are normal human worlds where the oceans are charged with the hue and glow. And they have 3 suns or 2, which means these planets don't have polar ice caps, and it affects the genetics in much for a highly evolved manner. พลอยเข้าใจว่าในกาแล็กติกเราเนี่ยนะคะซึ่งดวงอาทิตย์ส่วนใหญ่ก็จะเป็น2หรือ3ดวงนะคะมันก็จะมีผลกับ DNA ของคนที่อยู่บนดาวแต่ละดวง The effect of trinary suns on any planetary system is that these planets with life on them are generally the same temperature worldwide. They do not have polar ice caps. อย่างดาวโลกที่มีดวงอาทิตย์3ดวงนะคะก็จะมีผลกับร่างกายนะคะแล้วก็อุณหภูมิก็คือจะเท่ากันทั้งปี This is something you once knew well. This was 273,000 years ago in เรื่อง galactic นี้ history. เรื่องนี้คุณพารู้จักวันดีนะคะซึ่งเกิดขึ้นเมื่อประมาณ 273,000 ปีก่อนในประวัติศาสตร์กาแล็กติก You lived for 4,700 years in that life. ในชีวิตนี้คุณพามีอายุ 4,700 ปี This means these great lifetimes with no war, no negative nature have been kept from you. The time you're 10 on one of these worlds, you have the equivalent of 10 PhDs compared to a person on Earth when you're 10. ในช่วงชีวิตดาวนี้นะคะของคุณพาไม่มีสงครามไม่มีพลังงานลบไม่เบี่ยงโลกและลบใดๆนะคะอย่างเด็กที่เกิดในดวงดาวต่างๆเหล่านี้เมื่ออายุ10 ขวบเนี่ยเหมือนกระจกด็อกเตอร์10 ใบ You're fortunate because we are stopping soon these one-on-one journeys where I can take the time to reveal 3 of your former lives to you for your benefit. The intelligence that's recovered is yours. It'll begin to filter down to your body on Earth, and you'll find you have a higher IQ and more intelligence to understand this work. คุณพาเป็นหนึ่งในผู้ที่โชคดีนะคะซึ่งสกอตได้อธิบายให้ฟังถึง3ชีวิตก่อนที่เราจะจบการทำ Implant แบบ one on one แบบนี้ให้นะคะจากนี้ไปความฉลาดก็คือจะดาวน์โหลดมายังคุณพาทำให้คุณพาเข้าใจและฉลาดขึ้น And you're pulled out of this oval sphere of implant, and tonal teal simply moves one finger towards this thing and disintegrates it into blue vapor, which becomes part of the white golden light around us, and it's gone. คุณพาเอาดึงตัวเองออกมาจากตัว implant ตัวนี้นะคะแล้วโทนูทิวใช้นิ้วหนึ่งนะคะชี้ไปที่ตัว implant นี้มันก็คือกลายเป็นคล้ายๆเป็นละอองสีฟ้าแล้วก็เป็นแสงหายไป The memory of it is now conscious. It's stored in one of the teardrops in the layers of the atma that you are. It's not destroyed, just the negative implant part of it that kept it in this form in your electromagnetic field is now removed. ความทรงจำนี้นะคะมันไม่ได้ถูกทำลายไปไหนแต่ถูกเก็บไว้หยดน้ำหยดหนึ่งที่อยู่ในแอตมาของคุณพาแต่ไอตัวโปรแกรมที่ถูกสร้างขึ้นมาตัวนี้ถูกทำลายไปให้แล้ว And I'm not saying we're stopping guiding people this way, but we're starting to head it into group secondary implant removal journeys so that many, many more people can be benefited from this work. ที่เราพูดนะคะก็คือว่าเราหยุดการทำแบบเราจะเปลี่ยนจากการวันออนวันแบบนี้ไปทำเป็นกลุ่มมากขึ้นเพื่อจะช่วยคนจำนวนได้มากขึ้นในการที่จะช่วย remove implant. Now they're moving you around in space to the backside of the atma you are in this physical perfect form and showing you this last one. That's 2/3 of the way out in this electromagnetic field made of the hue that allows you to float in the hue as an atma. And they're bringing you up to it. They're placing their palms up, under your palms and helping you remove this one yourself.
อนนี้นะคะเราจะไปเอา implant อีกตัวที่เป็นรูปแสงวงรีสีขาวออกซึ่งอยู่ทางด้านหลังของอัตมาของคุณพาอยู่ที่ส่วน2ส่วน3ในสนามพลังงานของคุณพาในครั้งนี้พวกเขาจับมือคุณพาไว้ข้างใต้ทั้ง2มือเพื่อให้คุณพาไปดึงออกมาด้วยตัวเอง And as you move inside this thing, you begin to experience yourself with this body that's about 22, long green silver hair, beautiful blue eyes with green pupils, the ears that are a little larger and fold back outward. Is human, galactic alliance uniform. Again, and you're coming out of blue glass oval doors that have opened in the side of a huge four-sided golden quartz-capped pyramid. คุณพาตอนนี้อายุประมาณ22ปีนะคะผมออกเป็นสีเขียวเงินนะคะส่วนดวงตาเนี่ยก็คือเป็นสีน้ำเงินข้างในเป็นสีเขียวสวยงามนะคะแล้วดวงตากลมโตกว่าคนทั่วโลกทั่วไปใส่ชุดกาแล็กติกนะคะคุณพากำลังเดินออกมาจากประตูด้านหนึ่งประตูที่เป็นของพีระมิดที่เป็นคล้ายๆกระจกนะออกมาจากด้านหนึ่ง You're walking down blue marble-like steps. Turn around and look around you. This pyramid, this building, is in a clearing with blue-green large jungle trees that are the leaves are glowing, and in the distance are a series of other pyramids, here and there and over there and back there, towards a huge expanse of ocean that has kind of an almost a violet green hue to it, and it's glowing a foot above the waves. คุณพากำลังเดินออกมาคือเป็นบันไดที่เป็นเราเรียกว่าเป็นขั้นออกเป็นสีน้ำเงินนะคะแล้วบรรยากาศรอบนอกเราก็จะเห็นต้นไม้ทุกอย่างใบเนี่ยก็มีแสงตัวเองแล้วก็จะมีพีระมิดเนี่ยอยู่รอบๆเต็มไปหมดเลยข้างหน้าเนี่ยออกไปไกลๆเนี่ยก็คือจะเป็นเห็นเป็นคล้ายๆเป็นทะเลนะคะซึ่งก็จะมีแสงสว่างส่องขึ้นมาเหนือน้ำ There's a mountain range in a semicircle off to the other side, and there's waterfalls coming down it and feeding this green glowing river that's flowing past between this pyramid and a fountain in the courtyard with blue stone in a circle. ที่ด้านฝั่งหนึ่งนะคะมันจะเป็นเหมือนเป็นภูเขาที่เป็นลูกครึ่งหนึ่งนะคะแล้วก็มีน้ำตกไหลลงมาแล้วก็มันก็มีแม่น้ำเนี่ยไหลผ่านมาตรงกลางระหว่างพีระมิดและตรงกลางของตรงแม่น้ำที่ไหลผ่านจะมีหินสีน้ำเงินอยู่ At 22 Earth-looking years, you're over 80 here. คุณพายุ22แต่ถ้าเทียบอายุแล้วประมาณ80ปี And you're a scientist here as well, learning how to pilot Galactic Alliance spacecraft. คุณพาก็เป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะกำลังเรียนรู้วิธีการขับยานอวกาศ As you walk up to this fountain, you notice there's 5 other people there, 3 men and 2 women, who kind of put their hand over their chest and nod to you, different types of human races. And then you go up and you put your right hand palm up inside this fountain water, which is a kind of a blue, golden, white light flowing up and falling down to this bowl. And then it falls over the edge into a pool that surrounds it. And it's glowing. คือตรงกลางที่อยู่ระหว่างพีระมิดตรงเนี้ยมันเป็นน้ำตกนะคะแล้วก็จะมีผู้ชายอีก3คนและผู้หญิง2คนอยู่ในที่นี้ด้วยนะคะแล้วก็ในน้ำเนี่ยมันมีน้ำพุ่งออกมาเป็นสีเขียวแล้วตกลงมาด้านข้างเนี่ยเป็นแอ่งน้ำเหมือนเป็นสีน้ำเงินคุณพาทั้งเขาทั้ง5คนเนี่ยก็คือเอามือวางที่หน้าอกแล้วก็แสดงความเคารพกัน One of the reasons that people on such normal worlds and great numbers that exist in our galaxy do not have subconscious minds or implants is because their worlds are charged with the hue that comes from the upper realities. เหตุผลของคนที่อยู่บนดาวอื่นโลกอื่นนะคะพวกเขาไม่มีจิตใต้สำนึกของความกลัวเพราะพวกเขาดาวโลกของพวกเขาเนี่ยได้รับการชาร์จจากพลังงานของฮิว What you're doing is allowing this energy to run down your arm, go up into your head, smiley, you look up, goes right into the Atma you are. And you know you're an Atma running this body back then, long ago. คือในพลังงานจากที่ไหลผ่านที่น้ำพุเนี่ยมาผ่านมือคุณพานะคะขึ้นไปที่ศีรษะแล้วก็ขึ้นไปที่แอตมาของคุณพานั่นคือเป็นการชาร์จพลังงานของคุณพานะคะเป็นการทำเมื่อนานมาแล้ว This planet's called Shranton 1. ดาวนี้ชื่อ say again Shranton 1. Shranton 1 Not Tron, Shranton 1. Shranton 1 Shranton 1. Shranton 1ชื่อดาว Yes. นะคะ And it is a planet that's in the middle of a galactic spiral arm of our galaxy, 3 arms away from where Earth is, 2/3 in the way of it.
And you had a life there. This particular life was 472,000 years ago, which is about 28,000 years after the Galactic Alliance was founded by Master Opelum. ดาวดวงนี้นะคะอยู่ที่ใน Spiral Arm Spiral 1นะคะเมื่อกี้จับไม่ทันนะคะต้องขออภัยแล้วก็ช่วงชีวิตช่วงดาวนี้ประมาณ 278,000 ปีก่อนนะคะซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ Master Opelum ก่อตั้งหลังจากก่อตั้งกาแล็กติกได้กี่ปีไม่ทราบนะคะ Of course, this means that you've had many countless lives out in the galaxy, far more lives out there than you've ever had on Earth, and you are in a much higher evolved state, much higher intelligent with higher genetic forms than the life you're living on Earth today. Something happened that put you here. คุณพาเองมีชีวิตที่วิวัฒน์นะคะแล้วก้าวหน้ามากๆมากๆเลยมาหลากหลายชีวิตแล้วนะคะก่อนที่คุณพาจะมาถูกจับมาเกิดบนโลกนี้โดยที่เราจำอะไรไม่ได้ The last great war in our galaxy took place 500,000 years ago before the Galactic Alliance was founded. Many world systems were working in harmony, but the official organization wasn't founded until a half a million years ago. สงครามอวกาศเกิดขึ้นเมื่อประมาณ 500,000 ปีก่อนนะคะแล้วหลังจากนั้นก็คือมีการก่อตั้งพันธมิตรกาแล็กติกขึ้นมา No negative nature happened to you in that lifetime. You lived 5,600, almost 5,700 years before you voluntarily left that life to go on another adventure. ในช่วงชีวิตดาวนี้ของคุณพานะคะอยู่ประมาณ 5,600 ปีหรือ 5,700 ปีก่อนที่จะเขาเรียกอะไรคะเราเลือกที่จะไปเกิดมีประสบการณ์บนดาวใหม่ชีวิตใหม่ You find yourself coming out of this oval sphere of light, this last secondary implant. And then Shantiel and Tontiel have you point your index finger toward it. And the hue comes through Satnam, through Ambassador Trillian's hands, through you, through your finger, and disintegrates this last one into a vaporous golden light. It becomes part of the white golden light around us. ชอนทิลโทโนทิลให้คุณพาใช้นิ้วชี้นะคะชี้ไปที่ตัวอิมแพลนตัวนี้นะคะแล้วเราก็จะเห็นเป็นแสงสีขาวทองที่ส่องผ่านมายังซัดนามายังทอร์เลียนแล้วส่องผ่านมายังคุณพานะคะไปที่ตัวอิมแพลนตัวนี้แล้วมันก็เป็นเป็นหยุดเป็นประกายแสงแล้วก็อันตรธานหายไป You had the courage to step forward in this journey before your secondary or primary implants were dealt with, which means you've always had this ability. But when enough courage surfaces in you to go on it, then these beings begin to take notice and they help you further. คุณพามีความกล้าหาญมากนะคะที่จะมาเอา secondary implant ออกทั้งที่รู้ว่าเรายังมีตัว secondary implant และ primary implant ออกนะคะเพราะว่าตัวตนที่แท้จริงก็คือได้มีการความกล้าหาญตื่นขึ้นมา All you have to do is to give respect to these beings. Remember some of their names, and you can call on them when you're back on Earth. At night, you do an exercise of sending out the hue for a few minutes every night before you go to bed. Select some of the names you've been introduced to and ask them to help you every night. Then go to sleep without giving it another thought. สิ่งที่แนะนำให้คุณพาทำก็คือแสดงความเคารพกับ being ที่อยู่ออกเจอนี่กับเราในวันนี้นะคะในตอนกลางคืนคุณพาส่งคิวออกไปนะคะอาจจะประมาณสัก5 นาทีนะคะแล้วก็ขอให้ being ต่างๆเหล่านี้เข้ามาช่วยคุณพาแล้วก็หลับไปโดยที่ไม่ต้องคิดอะไร And you find yourself hovering near the ceiling with Shantil and Tonaltil hovering beside you, looking down on this body with its eyes closed. There's a golden white light coming through the ceiling. It comes from Satnam through Turelian, down to Earth, through the roof, through these master guides, Shantil and Tonaltil, through your body, for your benefit, and then it continues onward, out into Earth for the benefit of others. แล้วคุณพาเองตอนนี้มาลอยอยู่ที่เพดานห้องนะคะแล้วก็เห็นแสงสีขาวทองที่ส่งผ่านจากซัดนามายังทอร์เรียนมายังโลกของเรามายังชอนชิลทูโนทิลและมายังคุณพาผ่านมายังร่างกายแล้วก็ออกไปนอกโลกเพื่อประโยชน์ของเราและประโยชน์ของคนอื่น The energy that comes through us in this way only moves one way. It comes from source energy, a new way of doing things. It cannot be reversed. It goes out through the universe, out into the galaxy, to the galactic axis, the core, and goes upward, back to source itself, and it never stops moving. พลังงานนี้นะคะจะทำงานทางเดียวคือส่งผ่านพวกเรามาเป็นพลังงานของการมีจิตสำนึกใหม่ของการตื่นรู้ผ่านพวกเรามานะคะแล้วก็ผ่านออกไปในจักรวาลนอกโลกแล้วผ่านไปที่แกนกลางกาแล็กซี When you're ready, open your eyes. เมื่อพร้อมแล้วลืมตาค่ะ
ลืมตาได้เลยค่ะ That's how this is done, but not by me. นี่คือสิ่งที่เอาออกให้นะคะ แต่ไม่ได้เอาออกจากสกอตนะคะ I do not take credit for removing implants. That is done by far more advanced beings. Well, not more advanced, but they're freer because they were never born on Earth. They know what they're doing. ซึ่งงานนี้นะคะสกอตเขาบอกว่ามันก็ไม่ได้เป็นเครดิตของเขาแต่ก็คือเป็น being ที่เขาทำซึ่งพวกเขาวิวัฒน์มากๆ แล้วเอา remove implant ออกให้จากนอกบรรยากาศโลกเรานะคะ Now I'll bring this recording to a stop and we can chat.